Madu, nang gaw grau htum, nga yawng nga pra a hpan Madu. Anhte e, anhte Karai Kasang a mungga hta rau sha jawm n-gun la na matu, lata san da ai Chyum Daw lahkawng hpe shawng hti mayu ai hku re. Shawng na Chyum Daw hta e, Roma ni kaw shakawn dat ai laika, daw kaba 8, kaji 28 langai mi hpe shawng hti na re ai. Roma ni kaw shakawn dat ai laika, daw kaba 8, kaji 28. Dai rai nna, shakyet tawn da ai hte maren, shaga la ai hkrum ai ni ngu ai, Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu mara, yawng mayawng mai kaja hkra, jawm byin wa sai, anhte chye ga ai. Daw lahkawng hta e, Esaia myihtoi, Esaia laika daw kaba 41, daw kaba 41, kaji 6 kaw na, 10 kaw na 16 du hkra hti na re. Esaia laika daw kaba 41, kaji 10 kaw na 16. Hkum hkrit e, ngai nang hte rau rai nga nngai. Hkum tsang e, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai, nga ai. Gaja wa, nye dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Yu u, nang hpe pawt singdawng ai ni yawng kaya kahpa hte myi man sum na mara ai. Nang hpe hpyen ai ni lam n la ai htum mat na mara ai. Nang hte nhtan shai ai ni hpe nang tam timung mu na n rai. Nang hpe hpyen gasat ai ni gaw lam n la ai kaman lila tai mat na mara ai. Kaning rai nme law, na a Karai Kasang, ngai Yehowa gaw, hkum hkrit e, ngai nang hpe karum na de ai, nga nna na a hkra lata jum let tsun na nngai. Shingtai ngu ai Yaku e, Israela masha ni e, hkum hkrit nit, ngai nang hpe karum na nngai. Israela chyoi pra ai wa gaw, na a hkye hkrang la ai wa rai nga ai, nga nna Yehowa tsun nga ai. Yu u, wa rawng ai man dup ai gawng ningnan ngai nang hpe shatai nna, nang gaw bum ni hpe dup mani kau ai hte, kawng ni hpe mahkaw zawn shatai na mu ai. Nang shanhte hpe katsap nna, nbung gaw dai ni hpe ahpawt kau na ra ai, laru gaw shanhte hpe kamawng kau na ra ai. Nang chyawm gaw Yehowa hta kabu gara nga nna, Israela chyoi pra ai wa hta gumrawng nga rit dai. Anhte Karai Kasang a mungga matu chyeju shakawn chyeju hpyi a mungga. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, grau htum ai Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn ga ai law, nang Madu, tsawra ai, matsan dum ai, lam woi bang sin makawp maga ai chyeju hpung shingkang npu hta, dai ni du hkra anhte hpe asak hkrung lam hpe Karai Kasang jaw ya ai. Madu Yesu Hkristu hpe anhte hpe jaw ya ai sha n-ga, shani shagu na asak hkrung lam dai Madu hta, anhte hpe ahkying aten shagu hta, tsawra matsan dum bang sin makawp maga lam woi lakawn nga ai Karai Kasang a chyeju shakawn ga ai law. Ana le, Madu a shaning 2024 ning a March shata praw 23 ya, chyoi pra ai laban nhtoi hta e, ndai Htai mungdan Bangkok mare kaba kaw, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta nang Madu gawde nga ai, gawde da ai, ndai wunzup rawt jat nawku hpung kata hta e, rau sha shang lawm let Karai Kasang hpe nawku daw jau nga ai, Karai Kasang a ningsang magam bungli hta shang lawm gun hpai daw jau nga ai, nawku hpung kanu kawa ni, magam gun ni hte kamsham ai hpunau ni sumsan de na du dep lawm nga ai, kahpu kanau ni, kanu kawa ni hte gana e ndai hkying aten hpe rau sha hkam la lu ga yang, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai law. Dai Madu a mying ningsang hta anhte Madu a man e sit shang yang, gana e Madu a mungga hpe anhte jawm myit mang hkam la ga yang, chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang anhte hpe sharin ya mu ga. Madu a mungga nsen hpe na lu na chyeju anhte hpe jaw ya rit. Dai mungga a nhtoi hpe Karai Kasang anhte hpe jahtoi ya mu ga. Langai hkrai a wenyi myit masin kraw lawang kaw, Karai Kasang a nsen ga hpe na lu na chyeju ahkaw ahkang hpe jaw ya nna, dai mungga hta makam masham hpe lu la nna, Karai Kasang sharawng awng ai makam masham a asak hkrung lam hta matut na anhte ap nawng lu ai, shawng lam hpe hkam la lu ai, nawku hpung masha ni, magam gun ni, kanu kawa ni, byin tai lu u ga, dana dana mungga hte rau hkam la na, na Madu a shayi shadang sha ni, anhte yawng hpe Karai Kasang chyoi pra ai Wenyi a chyeju n shingkang hte, up hkang ai hte woi awn ya mi ga, ngu nna, hkam la na Madu a mungga hpe, dai Madu Yesu Hkristu a chyoi pra ai mying ningsang hta, rau sha chyeju shakawn akyu hpyi let ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, anhte mayat hti ai Roma laika hte seng ai Chyum daw hpe anhte na yang, ndai Myen version hku na ma kalang bai kahta na hti mayu ai i, Jinghpaw ga hku na gaw kalang lang anhte asak rai ram sai magam gun kanu wa ni pyi naw, ndai Jinghpaw ga si nkau mi hpe nau wa n san lang ai zawn byin ma ai. Kalang lang kau yu hti ai pyi naw i, lami lanyan dai hku na byin chye ai. Anhte Jinghpaw ga hpe ya dai ni shakut shaga ga she nga timung, law law wa mi Jinghpaw ga nau wa, Jinghpaw laika nau wa, n hti ai, dai hku na chye ai. Dai gaw anhte buga de na ma byin masa ni, dai hku byin ai. Dai majaw gaw, kalang lang mungga hpe na yang, anhte lami na prau prau mat ai i, atsawm sha n hkawn mat ai zawn byin chye ai hku re. Mai byin yang gaw, version law law hpe mung hti yang tau hkrat ai, ya mai gaw, lu ai ni gaw English version hpe mung hti, dai hta ya nkau mi, dai hta naw lahkam na htaw Greek, Hebrew i, tinang lep lep ai daram, Chyum laika npawt ga madung ni hpe lu la rai na chye na, mungga majing hpe lu la na, dai gaw anhte yawng a matu ahkyak ai lam re ngu ai hpe dai hku na chye na ai hku re. Dai majaw, ndai myit hti lai wa Roma 8:28 hpe Myen version hku na mung naw ai, kahtap hti jahkum tsup dat mayu ai hku re. ဘုရားသခင်ကို ချစ်သောသူ တည်းဟူသော၊ ကြံစည်တော်မူခြင်းအတိုင်း ခေါ်တော်မူသော သူတို့၏ အကျိုးကို ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည် တညီတညွတ်တည်း ပြုစုတတ်သည်ကို ငါတို့ သိကြ၏။ Ndai gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang tsawra ai hte, shi a yaw shadawng shada ai masing kaw shaga la hkrum ai ni, kadai rai timung, dai zawn shaga la hkrum ai ni a akyu a matu mara, yawng mayawng gaw, maren mara i akyu hpe shabyin ya, ngu ai Chyum laika hpe anhte mu lu ai. Rai yang e, ndai Chyum daw ndai hpe anhte na yang, yawng mayawng gaw Karai Kasang kaw na wa ai ngu na ma tsun na lam chyawm n re. Tsun yu wa, n kaja ai lam mahkra Karai Kasang kaw na wa ai ngu na hkap la na lam chyawm n re. Rai timung, Karai Kasang hte ga shaka sai, Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang shaga la hkrum sai, Karai Kasang tsawra ai masha, kasha, kadai rai timung, shi a asak hkrung lam hta hkrum kaduk ai lam ni, yak hkak ai lam, kyin dut ai lam, du hka tsin-yam, agung alau, dai lam ni mahkra hte gaw, dai wa a matu mai kaja na lam hpe sha shabyin ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta hkrum ai, ya ndai langai hkrai a asak hkrung lam hta mung, anhte hta yak hkak ai lam ni nga chye ai, du hka tsin-yam zawn e nga chye ai. Dai hte maren, hpungdim hku na mung, anhte yak hkak ai lam, tsin-yam zawn e anhte hkrum chye ya, ndai ten hta gaw anhte amyu masha ting hku na myit ga nga jang mung, dai wa sai lahkawng masum ning laman anhte amyu masha ting hku na nga jang mung, yak hkak ai kyin dut ai zawn i, tsin-yam kata kaw anhte nga taw nga ai zawn dai hku na byin ai. Rai timung, ndai Chyum laika daw hku na anhte bai chye na ai shaloi, anhte amyu masha ni gaw teng sha Karai Kasang hte seng sai, Karai Kasang hte ga shaka da sai, Yesu Hkristu hte yawp seng taw sai ni anhte re nga jang, dai ni anhte hkrum taw nga ai lam ni mahkra hte gaw anhte hpe hpa baw shabyin na ra i? mai kaja ai lam hpe shabyin ya na matu re ai, ngu ai Chyum laika hpe chye na. Rai jang, gara hku na dai lam byin mai na i? Ya ngai du hka hkrum taw ai le, ya ngai tsin-yam rai taw ai le, ya ngai jam jau taw ai le, ya ngai gunglau hkrum taw ai le, ndai lam gaw gara hku na ngai hpe mai kaja lam hpe galaw ya na lam re ni, ngu ai hpe, anhte shinggyim masha hku na chyawm e dai hku law law lat lat dai byin taw nga ai lam ni hpe sha myit machyu rai jang gaw, ndai lam hpe anhte hkam la lu na matu, Karai Kasang chyeju shakawn na yang na zawn zawn re ai hpe mu lu ai. Rai timung, ndai gaw anhte ndai Karai Kasang woi wa ai amyu masha ni a labau hkrun lam hku na yu ai shaloi gaw, Israela hpe Karai Kasang lata la ai i? Abraham hpe lata la rai nna, ga shaka jaw ya ai, ga shaka kata gaw shi hpe ga ndat kaba ni jaw ya rai nna, mungdan jaw na, amyu kaba shatai na, shaman chyeju jaw na, na mying hpe ngai gumhkawng shangun na, galu kaba shangun na, nang mung chyeju daju tai na, na a marang e mungkan ga ningsa kaw na amyu baw shagu gaw shaman chyeju hkam la lu na, ngu ai, ndai ga shaka hte ga ndat ndai hpe jaw ai shaloi, amyu masha hpe Karai Kasang gaw dai ga ndat hta sha shi woi wa, ndai hku woi wa yang, ga ndat hta kamsham ai hte hkan nang sau wa ai kaji kawa ni a aten ladaw ni hta gaw, amyu masha ni grai ngwi pyaw ai. Abraham langai mi a madat mara ai lam, htaw jahtum du hkra madat mara, makam masham hte madat mara ai lam gaw, dai ni ga ningsa gaw Israela amyu masha ni ya du hkra mung, dinghta ga de seng ai shaman chyeju hpe shanhte hkam la ding yang naw re, Karai Kasang a favor shanhte kaw ya mung nga taw ai ngu hpe anhte mu lu ai i? Dai ni shanhte Yesu hpe makam masham hku na nyet da ai zawn rai timung, htaw shawng ni pawt na makam masham hte madat mara ai Abraham a madat mara ai lam a majaw, dinghta ga ningsa kaw na sali wunli dai shaman chyeju jaw na ngu ai, ndai ga ndat ndai ni gaw, dai ni du hkra shanhte kaw ding yang naw hkan nang ai ngu hpe anhte mu lu ai. Rai yang e, ndai labau hta shanhte mayat Karai Kasang woi wa ai hkrunlam kata gaw, aten ladaw langai mi gaw ga ndat mungdan gaw grai simsa ngwi pyaw ai hte shanhte chyeju hkam la ai. Rai timung, dai gaw hpang daw da shanhte ga ndat kaw na yit mat wa, shai mat wa, n madat mara mat wa rai jang, shanhte htaw kaga de dam mat wa, dai rai kaga masha ni shanhte hpe sa dip sha wa, dai hku byin ma ai. Hpang jahtum gaw shanhte Egutu mung de shaning 400 ning jan mayam yam mat wa ai daram rai mat ai. 400 ning jan shanhte manang ni a mungdan gaw mayam yam mat na myit mada na lam hpa mung n nga mat ai. Aten ladaw hta Karai Kasang a maga hte na she shanhte a hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen ni, Karai Kasang gaw na taw ai, chye taw ai. Dai majaw gaw, ndai mungga masa hku na dai ni anhte a mabyin masa hte anhte a makam masham hpe bai wa shachyaw yang, dai ni mung anhte Jinghpaw amyu masha ni a asak hkrunglam hta teng sha anhte gaw Yesu Hkristu hte seng sai ga shaka amyu masha ni anhte teng sha re a ni? Dai teng ai nga jang gaw, dai ni anhte byin taw nga, mahkra kadai mu taw nga, Karai Kasang mu taw ai da, shi chye taw nga, anhte hpa baw byin taw nga, anhte nang gaw gara hku jahtau hkrap rai na byin taw nga, mahkra hpe Karai Kasang gaw chye. Dai jang, Israela hpe mung dai zawn 400 ning jan daram shanhte myit mada na lam gara hku n nga mat sai zawn rai timung, Karai Kasang maga de na she, shanhte a amyu ting hpe bai ndai mayam yam ai mungdan kaw na bai shalawt la nna, Karai Kasang she dai hpe hkyen nna, hkye la nna, ningbaw ningla hpe mung shi shatsam ya ai, hkyen ya ai nna, Mawshe hta e Karai Kasang gaw ndai mayam mungdan kaw na shanhte hpanoi wan lahkawng chyen dang ni, sen 25 daram re Israela hpe ndai mungdan kaw na gaw tsep kawp shalawt la kau. Rai yang, ndai hkrunlam a pandung gaw gara de ta nga jang, Hkanan mung ngu ai ngwi pyaw ai mungdan, Karai Kasang hte rau asak hkrung ai, makam masham hte shi a chyeju hte hpring tsup ai, Hkanan mung a chyeju sali wunli hpe bai hkam la na, ngu na she Karai Kasang gaw Mawshe hku na amyu masha hpe ndai mungdan kaw na shalawt la. Rai yang, ndai kaw e anhte sharin la ra ai lam hpa baw re ta nga shaloi, Israela gaw ndai kaw ban 4 daram ngu ga ai i, Egutu mungdan gaw, Tora, Yaku a kasha Lewi a ndai amyu matu mara hpe hti yang, Mawshe kaw wa du yang, amyu matu mara mali kaw du taw sai. Shaning gaw 400 ning jan taw sai. Ndai ram re kata gaw shanhte ban 4 jan daram, maigan mungdan kaw n kamsham ai masha ni kata kaw shanhte du mat ai shaloi, shanhte a myit masin ni, Karai Kasang hpe tengman ai hku kam ai wenyi myit masin ni n lu mat sai. Htaw, maigan masha ni a myit hte mu mada lu ai, sumla naw ai, dai lam ni mahkra she shanhte myit masin kata kaw yawng hkra hpring ma ai na, Karai Kasang hpe tengman ai hku shanhte n mai nawku mat ai. Dai majaw gaw, ndai hkrun lam kaw Karai Kasang shalawt la ai shaloi, nang kaw na pru ai hte kalang ta htaw Hkanan mung kaw n shadu dat ai. Ndai lapran kaw shi hpa baw galaw a ta nga jang, nam mali hpe lai di shangun ai. Ndai nam mali hkrun lam gaw, dai ni anhte Hkristan tai ai mahkra lai di ra na hkrun lam re. Ya anhte gara kaw rai taw ai hku n i, Israela labau gaw galu galang re gaw, ndai nam mali kata kaw na mahkrum madup ni hpe yu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw dai kaw shanhte hpe kalang lang gaw hka hpang gara shangun ai zawn re mahkrum madup ni nga, hka hpang gara ai da. Grau na gaw ndai kaw, ndai woi pru wa ai hkrun lam hta e, htaw, shanhte Hkanan de sa wa na hkrun lam kaw e, nawng hkyeng pat kau yang, hpang kaw gaw kadai hkan nang wa? Egutu hpyen ni hkan nang wa. Shanhte hprawng taw nga lam kaw gaw, pang la ai, pang ma ai. Dai zawn re mahkrum madup hpe mung kadai nan jahkrum a ta nga jang, Karai Kasang jahkrum ai re. Kalang lang gaw, ya anhte gaw shinggyim myit hku na nga jang, hpa baw sha anhte ra a ta? Mai kaja hte du hka gara sha grau ra ai? Ngwi pyaw mai kaja dai sha anhte grau ra ai. Rai tim, Karai Kasang gaw anhte wenyi makam masham hpe sharin achyin ya na matu, anhte wenyi hta shi hpe grau na manoi kamsham wa na matu, ndai zawn hkrun lam gaw shi gaw dai yak ai lam shi nan hte jahkrum ai rai nga. Hka mi, tura shi a geographical map hku na yu ga nga jang, Hkanan de sa na matu, hpa man nawng hkyeng rap nga lam n nga ai. Rai timung, Karai Kasang she dai nawng hkyeng man de, Mawshe hte Arun hpe woi sa wa hkrum rai na, dai nawng hkyeng shapat kau yang, hpang kaw Hpara-u a du hpe mung shi nan hte bai hpa baw galaw dat ai. Shi nan bai shaja ya ai, Chyum laika de hku tsun. Shaloi gaw Karai Kasang a mahkyen she rai taw, shi nan shaja ya rai na, hai mi pyi na du ja ai lam shi shayawng kau rai na dat dat sai rai nga. Hai n mai ya, ya jang naw ndai ni hpe sa rim ra ai. Wunawng wuwa rai na dai hku shachyut dat rai jang gaw, hka, dai kata gaw shanhte htum man kaw gaw pang lai pat taw nga, hpang kaw yu dat yang gaw, hpyen hpung laba, wunawng wuwa rai na dai kata gaw shanhte matep mat sai gaw. Shaloi hta anhte hpa baw galaw na, shakawn na i, pawt na i? Ya anhte gaw gara hku rai? Shakawn ai i, pawt ai i, gara de grau shana? Rai jang gaw, naw na nga re. Ya anhte htaw tsin-yam, camp hkawng sum hkan wa du yang, dai hku sha n-gun jaw ai. Ndai zawn re kata gaw anhte naw pawt let, aput let i, Htawra wa hpe mara shagun, ndai wa hpe mara shagun rai na naw galaw na nga jang, ndai aten, ndai naw a baw byin na ta? Naw na na re, hpa majaw ta nga jang, Karai Kasang gaw dai ni ndai zawn kata gaw anhte myit masin hpe ga galaw ai. Gara de yu dat yang mung, hprawng na lam n nga. Htaw shawng de yu pang lai pat taw nga, hpang de yu hpyen laba. Htaw de kagat pai hkra yit na kagat na nga jang mung, Htawra ni gaw gumra de shachyut shachyut ai gaw, lawt na i? N lawt ai, anhte gara de ma lawt na lam, anhte lawt na lam gaw dai man kaw na pang lai lam sha re. Dai pang lai lam dai gaw hpa baw ta nga jang, baptisma hkam ai, nga Chyum laika dai hku tsun. 1 Korinhtu daw kaba 10, kaji 1 kaw na 5 kaw anhte hti yang, amyu masha ni kaji kawa ni gaw Mawshe hte Arun a lata gaw ndai pang lai nawng hkyen kata kaw hpa baw galaw ma ta, baptisma hkam ai, nga na Chyum laika dai hku tsun. Dai nam mali kaw shanhte wenyi sha hpa ra ra sha, wenyi lu hpa ra ra sha lu ma ai. Rai timung, dai kaw na malawng maga hte hpe Karai Kasang gaw n sharawng awng ai. Shanhte nam mali kaw brun ma ai. Chyum laika dai hku tsun ai re lu. Loi gaw ndai hpa baw hpe tsun a ta? Ya mung, anhte ndai makam masham hkrun lam hta Karai Kasang anhte hpe woi wa nga yang, ndai zawn re mahkrum madup ni hkrum yang, anhte hpa baw galaw na ni? Karai Kasang chyawm me anhte myit masin hpe gang taw nga, mi gaw anhte dai ya Israela lam hpe hti yang gaw, shanhte myit masin ni gaw loi mi yak ai hkrum ai hte shanhte myit gara de nhtang wa ta nga jang, Egutu de nhtang. Karai Kasang gaw gara de woi sa na, Hkanan mung ngu ai ngwi pyaw simsa ai mungdan de woi sa na, rai tim shanhte myit ni gaw gara de machyu taw, Egutu de machyu ai ta, dai hte sha dum, dai hpe sha dum rai na, dai gaw lama mi, lama mi rai na, Karai Kasang shanhte hpe jahkrum ai makam masham hpe shangang ya ai, mahkrum madup ndai ni hta shanhte gaw alang lang hpa baw sha byin a ta? Alang lang pawt let sha, a pawt ai. Dai gaw Mawshe hte Arun yawng mara shakut na gaw, Htawra yan gaw masha nga jang gaw, lahtan di krin nang re. Hpang jahtum gaw, htaw Kadesha Barnea nga gaw, Kadesh Barnea gaw du ai shaloi gaw, Mawshe gaw hpan mai shaga mat sai gaw, dai gaw shada da lungdin hte kabai hkat wa i, ndai gaw amyu masha ni gade tsawra hkat ai nga tim, hpa baw byin mat a ta? Hpung lahkawng rai mat ai. Dai majaw ya, anhte nawku hpung ni a lam hpe mung, anhte ndai mungga ni hta chye na na matu ra na lam nga ai ngu hpe chye lu ai. Nawku hpung ngu ai gaw, Yesu a hpung she re. Dai ni anhte Jinghpaw ni hpawng chyawm taw ai nga timung, anhte hpe kadai mari la ai? Yesu. Dai gaw, Kasa laika daw kaba 20 kaji 28 kaw ndai hku tsun ai. Nawku hpung gaw kadai na re ta nga hpe, ndai Kasa laika kaw, Ehpesu nawku hpung kaw na hpung ningbaw ningla ni hpe kasa Pawlu gaw shi masum ning tup ndai kaw magam gun ngut nna, ndai hpung hpe ap kau da na hten hta, ndai ga ndai hpe htet ai hpe mu lu ai. Kasa laika daw kaba 20 kaji 28 hpe hti mayu ai. Karai Kasang shi sai hte mari la ai hpung hpe yu lahku na matu, Chyoi pra ai Wenyi nanhte hpe hpung up ni shatai manit dai majaw, nanhte gaw tinang hkum dai hte sagu hpung ting hpe sadi sahka hte yu nga mu law. Yu ndai ga hku nga jang, nawku hpung ngu ai kamsham ai ni hpe kadai mari la ta nga jang, Yesu gaw shi a chyoi pra ai sai hte hpa baw galaw ta? Mari la ai. Anhte langai hkrai hpe mari la gaw kadai ta? Yesu, shi a hpung dik ai chyoi pra ai sai hpe mari la yang, anhte nan nan anhte hkum hpe n madu ai. Anhte asak hkrung lam hpe anhte n madu ai. Dai hte maren anhte lawm nga ai ndai hpung hpe mung anhte n madu ai. Ndai anhte langai hkrai asak hkrung lam hte nawku hpung ngu ai Yesu a hkum hpe madu ai gaw kadai sha ta nga jang, Yesu shi nan re ai. Dai majaw gaw, ndai gaw Ehpesu nawku hpung ni hpe kasa Pawlu gaw masum ning tup shi magam gun rai na mungga hta gaw gap ngut ai hpang, shi gaw htaw kaga de naw htawt sa wa ra bai rai taw rai jang he, ndai gaw woi awn na hpung up ni, hpung salang ni hpe, Karai Kasang shi a asai hte mari la da sai ndai sagu hpung ni hpe lam n yit mat u ga, shi mungga hta hkut na sa wa lu mu ga, nanhte sadi sahka hte hpa baw galaw na, hpung hpe woi sa wa mu, ngu nna htet da ai ga hpe anhte chye lu ai. Dai majaw, ndai gaw nawku hpung hte seng ai lam hpe anhte hkam la yang, ndai hku na chye na na matu ma, ra na re ngu ai hpe mung, garan kachyan wu ai. Rai yang, mayat Israela lam i, mayat ndai hkrun lam hta e Karai Kasang gaw shi hpe makam masham jaw ya ai. Maga mi de, ndai gaw shi dingyang bau ai, shi makawp ai, mayat htura panglai rap wa mahkam mung, hpang kaw na hpyen ni gaw dep mat sai gaw, dai gaw ya jang pyi dai gaw, shanhte hpe sak kau na hku jin taw sai. Rai tim, Karai Kasang hpa baw galaw ta nga jang, htaw shawng kaw woi awn taw nga ai, sumwi wan shadaw hpe gara de kap kau yang, ndai hpyen hpung hte amyu masha lapran gaw hpa baw galaw kau dat, pat kau ai. Htaw hpyen wa gaw gade ram pawt rai na, wa u tik tik rai na, dai gaw sat na, hpya na nga na hte kap taw timung, mai hkra i? N mai hkra ai. Tsawra ai kanu kawa ni, ya dai ni anhte, dai ni na anhte a byin masa kata kaw anhte gara hku sa wa na? Ga shadawn man ndai mungga ni Karai Kasang anhte hpe jaw da nna, dai hku woi sa nga ai rai timung, anhte ndai hku n sa jang gaw, mayat tsun ai, ahpyen wa gaw anhte sha hpa baw galaw na, mai hkra na, ga shadawn man Karai Kasang shi woi sa taw nga ai ndai tengman ai mungga, Myen ga hku nga jang tama kaya la, ndai mungga lam kaw na anhte htak ai na, htaw pai de kagat hkra de yit ai jang gaw, ahpyen hpa baw galaw na, ahpyen hkra na sha re. Shi woi sa taw nga ai ndai shalawt dat ai mungga mahkrun kata kaw anhte rai taw jang, hpyen gaw gade ram pawt na me wa u tik tik tim mai hkra i? N mai hkra ai, ngu ai hpe, ndai gaw Israela wan lahkawng chye, shanhte a sak ai. Dai hte maren Karai Kasang gaw nawng hkyeng hpe hpa baw galaw kau dat ai. Shi hpung shingkang de garan kau dat ai. Ndai gaw hkrum mat wa ai laika, daw kaba 15 kaw ndai nawng hkyeng rap ngut ai hpang e, Mawshe hte amyu masha ni gaw mau, mau ma rai na, ndai gaw Karai Kasang hpe shakawn ai hta, shakawn ai ga langai mi hpe wa hti mayu ai. Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 15, 14 kaw nawng hkyen rap ai mahkrum madup hpe anhte mu yu. Kaji 13 kaw wa hti yu ga. Nang hkye hkrang la ai amyu hpe matsan dum ai hte nang woi wa nit dai. Na a chyoi pra ai nga shara de, na a chyeju ningsam hte nang shanhte hpe lam woi madun wa nit dai. Ndai gaw, nang hkye hkrang la ai amyu hpe, matsan dum malama ai hte, dai gaw English ga hku na gaw loving kindness nga tsun ai, mercy nga tsun ai. Mercy ngu ai ga gaw hpa baw ta? N ging n dan ai sha Karai Kasang hpa baw galaw na, tsawra matsan dum ai. Kaja lam gaw, myu masha maga de na gaw Karai Kasang hpe hpa baw galaw taw na, shakawn ai ninghkap ai, aput ai, dai myit na tsin yang gaw le, aput ai shakawn ai ni, law law gaw hpa baw byin taw na, aput taw ai, rai timung, Karai Kasang maga de na gaw tsawra matsan dum taw nga re majaw gaw, shanhte maga de na aput timung, ndai pat taw nga lam hpe hpa baw galaw kau yang ta? Hpaw kau dat ya ai, shanhte ni bai lawt ai rai, lawt ai da. တန်ခိုးတော်အားဖြင့် nga Myen hku gaw dai hku tsun ai. သန့်ရှင်းသောနေတော်မူရာအရပ်သို့ တန်ခိုးတော်အားဖြင့် လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူ၏။ Tsun yu gaw, masha n dang di lu ai nawng hkyen hpe kadai ga kau ya ta? Karai Kasang shi nan ga kau ya ai. Dai ni mung anhte a lam hpe anhte hku she myit ga nga jang, shawng kaw pat taw nga i law ai rai? I law ta? Grai law taw na re, nang gara lam hku mi myit yang myit, ya htu mungdan kata kaw wa nga na yang myit yu, grau sawng na, byin masa ni hku na she anhte hkam la hkam sha na myit yu ga nga jang, anhte man kaw pat taw nga ni law law re sha n-ga, hpang kaw mung naw hpa baw naw nga taw rai. Ai hpang kaw mung dai kaw shahkrit shama na kun i, gara hku di na kun nga na, naw shachyut nang taw nga law law rai. Dai zawn re kata kaw anhte gara hku na sa wa na? Ga shadawn man ndai zawn re mungga kata kaw Karai Kasang hte rau she anhte n lu sa wa yang, nang ngai myit mada na lam nga na i? Dai du hka kata kaw anhte gun ma ai she re. Taw, nawng hkyen pa sawng n lu rap rai na, i? Rai timung, dai gaw anhte maga de na Karai Kasang hpe n jaw ai hku na she n htang taw ai rai timung, Karai Kasang gaw matsan dum taw nga, hpang jaw ta nga jang, taw shi nan lit la na she, shi a hpung shingkang hte shi shalawt dat sai amyu rai nga ai. Ya ndai gaw, ga shaka ningnan hku nga jang mung, anhte hpe chyoi pra ai sai hte hpa baw galaw da sa ta? Mari la da sai shi a sagu hkum, shi a hkumhkrang kata na masha ni, anhte rai taw. Dai majaw gaw, anhte asak hkrung lam mahkra de hpe lit la ya gaw kadai rai taw? Yesu re ngu ai hpe, dai ni ndai gaw anhte mu na hkyak na re. Rai yang, dai gaw shanhte lu rap mat sai gaw, kalang ta dai gaw Karai Kasang gaw hpyen hpe kachyi pa hkra lu na ahkang n jaw ai, shi nan pat kau ya rai na hpe, shi a hpung shingkang hte panglai hpe garan kau dat ai shaloi gaw, shana htura hkran de lai mat wa rai na, htura hkran de wa du yang, nanhte dai ni hkrit taw nga masha hpe hkawt de n mu lu na re ngu na, Mawshe hpe Karai Kasang tsun ai hte maren, htura hkran de du mat ai shaloi, Mawshe hku na Karai Kasang gaw panglai hpe hpa baw galaw dat. Dai majaw, dai ni anhte hpe hpyen nga ai lam, nang Yesu kata kaw re ai nga, nang hpe hpyen nga ai wa, mayat htura Esaia kaw mung shi tsun ai, nang hpe hpyen gasat ai wa, hpa lam n la na re, hpa n tai na re, hten mat na, sum mat na re ai. Rai timung, anhte hpe Karai Kasang gaw shi woi sa taw nga ai, shi a tengman ai mungga mahkrun kaw tsap na, dai hku na sa na, Karai Kasang dai hpe ra. Anhte kamsham ai masha maga de na i, tinang myit lu ai hku, tinang myit nawn ai hku, pai de, hkra de, tengman ai mungga kaw na anhte yit mat wa, hta mat wa na, anhte sa mat wa na nga jang chyawm me, Karai Kasang lit la na matu n mai byin. Karai Kasang gaw Karai Kasang re ai, shi a tengman ai mahkrun, shi a tengman ai mungga kata kaw sha, anhte hpe woi sa taw ai, ngu ai hpe, ndai gaw anhte sharin la lu ai hku rai. Mawshe hte Arun hpe woi awn sa wa yang, lam lahkawng n nga i, Hkanan mung shang na lam gade rai? Lam langai sha re. Dai gaw amyu 12 ting re, nang htura lam, ngai htura lam nga na, anhte hpe lam lama ma hku na Karai Kasang n garan. Yawng gaw ndai Mawshe Arun woi awn ai hte Karai Kasang woi sa taw nga ai, shi a mungga masa lam hku na, woi wa ai sha re ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai kaw na shanhte lawt sai i, ya ndai kaw shanhte shakawn ai le, mauhpa hpung shingkang hpe mu lu rai jang, dai hpe shakawn ma ai. Dai hpe hpring ai rai jang, bai mat mat ai, dai myit masin ai. Tsun yu ga, anhte makam masham hta htaw npawt rai n nga gaw. Ya sha Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu lu ai, ya bai n kam ai. Ya bai gaw sa wa yang, matut htura gaw, shara mi gaw lu yang, Mara nga gaw hka hka ai. Shanhte gun ai hka gaw ma ma sai. Lu hka hpa baw byin taw, hka ai. Dai gaw hka hka ai majaw hpa baw bai byin a ta? Pawt ai da, Israela ni pawt, Mawshe Arun mara shagun. Jahtau, Karai Kasang gaw htaw Mawshe hpe dai hpun lakung langai mi daw bang dat u, ngu na tsun ai shaloi, dai Mara ngu ai shara kaw na hka hka ai dai hpa baw bai byin ai ta? Bai dwi mat ai. Tsun yu ga, anhte hpe Yesu hte pawng hkun taw nga, ya mahkrum madup ni gaw ni hka ai rai. Hka hka re hpe hka mi si hku, dai hku, dai hku rai na, dai hku lu bang taw i. Hka ai hpe dai hku sha lu na, shakut lu na nga jang gaw, hpa baw ayat a, hpa baw namchyim hpa lu na ta? Rai timung, ndai kaw Karai Kasang jaw ai mahtai gaw, dai hka ai dai kaw e, hpun lakung hpa baw da i, daw bang dat u, nga dai hpun lakung dai gaw kadai rai taw ta? Hpun wudang kaw anhte a matu si hkam ai Yesu re. Tsun mayu ai gaw, dai ni anhte hkrum taw nga ai ndai hka ai mahkrum madup ndai ni hpe kadai hte pawng dat na? Yesu hte pawng dat jang, nang hkrum taw nga ai, hka hka nga ai mahkrum madup dai ni gaw dwi dwi nga ma ai. Shaloi jang, hkawm mat bai, Karai Kasang hpe shakawn lu na, dai kaw mung shanhte bai, dai chyeju lu la nna bai sa wa, kai loi hkring rai jang, htura e, Elim nga de bai du wa rai jang gaw ya, lusha bai ma sai da e. Lusha ma jang mung, hpa baw bai galaw, chyeju shakawn ai. Aw, Karai Kasang na anhte hpe shani shagu bau ai majaw chyeju dum ai nga na tsun ai Israela ni, n tsun ai. Aw, Egutu de kalang ta nhtang ai. Masha gaw nang nawng hkyeng rap na pyi htaw de, lam ka-ang pyi du wa, sang shanhte myit n gara kaw sha rai taw, Egutu gaw, gara hku she anhte htura kaw sa na si yang mai ai re, ndai gaw kaning rai anhte hpe lusha kadawn lup wa n nga ai shara kaw sa jasan ai ni? Htaw dai hku ding yang mara shagun ai, Karai Kasang gaw matsan dum ai. Israela maga dai na dai hku wa mi, n jaw ai, n tsun ai hku, n htang taw rai timung, Karai Kasang gaw shanhte hpe matsan dum taw majaw, shani shagu shanhte hpe hkrup na hta woi awn nna ra ai lam hpe a hpaw galaw yang, jaw ya taw ai. Lusha hpe jaw na na, gara dai na wa na, nanhte n chye na ai lusha hpe jaw na, gara dai na lusha wa, lamu dai na, dai hpe mung shanhte gaw, hpa mung namchyim n nga nga i, htaw, ndai Shakawn Kungdawn 78 kaw wa hti yang, ndai lusha ndai gaw angel food she nga re yaw, English hku gaw angel food nga wa ai. Myen ga hku na gaw ndai hku tsun ai, ကြီးမြတ်သူတို့စားသောအစာ။ ကြီးမြတ်သူတို့စားသောအစာ nga, tsun yu gaw, mana mung ngu ai gaw kadai sha ai lusha ta? Lamu kasa ni sha ai lusha. Dai lusha hpe jaw ya na, rai timung, dai gaw Karai Kasang gaw si kan tawn da ya, lani mi na, lani mi na, lani mi na sha hta na masat. Hpa majaw dai hku tsun a ta? Karai Kasang gaw shanhte hpe shani shagu hpa baw galaw na, bau nga ai, ngu ai hpe shanhte hpe shachye shajang ai. Israela gaw hpawt ni na matu hpa baw byin taw ai, tsang taw ai. Ya anhte mung hpawt ni na matu i sa, hpawt ni na matu sha i? Dai majaw gaw Karai Kasang hte anhte gaw gara hku hpyi mayu a ta nga jang, Karai Kasang e, nang mung shani shagu jahkrat jang, nang mung lata su ai, anhte hta ai ni mung, dai mi bungli shuk ai majaw, shata mi dang na, dai na jang, laning mi na, dai hku compromise galaw mayu i rai. Karai Kasang jaw na i? Nang ndai hkrun lam kaw sha naw rai nga jang, Karai Kasang dai hku n galaw. Htaw, Hkanan mung du jang, nang n hpyi timung, nang yup nga timung, shaman chyeju wa gaw byin u ga, nang kaw du na re. Hpa majaw ta nga jang, htura kaw du mat ai shaloi, nang makam masham hte asak hkrung mat ai shaloi, hkum tsup re ai mungdan kaw Karai Kasang gaw nang hpe la taw nga. Ya anhte yawng hkra dai hpe Karai Kasang gaw ngwipyaw ai, hkum tsup re ai Hkanan mung kaw na anhte hpe a gaw byin taw na, la taw nga. Ya ndai gaw nkau mi gaw du sai zawn hkam sha na re i rai. Du sai ni matu gaw hpa sha rai taw ta? Shani shagu Karai Kasang a shaman chyeju hkam la hkam sha rai na gaw hpa sha galaw taw rai. Rai di dang rai sa ta? Rai rai, anhte na struggle galaw taw gaw, rai di dang rai. Hkanan mung du sai i, rai n du i? Du sai zawn nga i, grai n du zawn nga i, nkau mi du sai, nkau mi naw hkawm taw nga, nang hkawm taw nga tim hkum sa? Hpa majaw na matu tsang ya taw gaw kadai ta? Nang ngai a matu tsang ya taw ai gaw Karai Kasang re. Nang hpe shani shagu bau taw yu taw nga gaw kadai ta? Karai Kasang re. Rai yang, ndai shi woi sa taw nga hkrun lam gaw, anhte hpe shi hpyi taw ai gaw hpa baw ta? Madat mara ai lam. Shi a tengman ai mungga hta madat mara nna hkan sa wa na hpe hpyi ra. Israela ni lale ai lam gaw n madat mara ai lam. Shanhte shata mi pyi n hkawm ra ai hkrun lam hpe shaning gade hkawm ma ta? 40 ning, dai pyi shang ai. 40 ning tup hkawm na me, wan sen 25 re kaw na, ndai Egutu kaw na pru ai marai gade sha Hkanan shang a ta? Marai lahkawng sha shang, gade ram mau hpa, yawn hpa rai ma ta? Htaw, nnan shapraw la ai kaw na, Mawshe hpe Karai Kasang matsun taw ai kaw na, nan nye a amyu masha ni hkrap ngu hkrap ngwai ai. Ndai mayam yam ai Egutu kaw na shapraw la, shalawt la nna, htaw, nga chyu hte lagat jahku lu ai mungdan kaw shanhte hpe ngai kaw lu na ta? Woi sa wa na, woi shang sha na, tsun yu gaw, Karai Kasang a yaw shada lam hte ga ndi ga ndat gaw, gara kaw woi shang sha na? Hkanan mung kaw woi shang, ndai hkrun lam dingnyang mung kadai lit la ai? Karai Kasang shi lit la, kai Israela ni lani mi shat ngat nga ai nhtoi nga ai, i nga ta? N nga ai. Hka hpang ra ai nga jang, lungrawk kaw na hpa baw shapraw yang, hka shapraw yang, lusha n nga nga jang, chyawm anhte n chye na ai, grau htum ai ni sha ai lusha hpe, jaw sha dat ndai hkrun lam gaw, shani shagu shi, anhte hpe shi ndai hkrun lam gaw, ndai lusha hpe let ai kaw hkan nang wa yang, woi sa taw ai, woi bai ndai hkan nang ai nga chyeju n ga. Anhte gara kaw sa taw ai, anhte gara kaw hkam la taw ai, Karai Kasang hte anhte lapran gaw, anhte gara kaw na shi hpe, i, shi woi sa taw nga ndai hkrun lam gaw, shi hpe anhte gara kaw na n htang ya taw nga. Mung tsun ai, anhte mara shakun taw i, aput taw i, pawt taw i, pai hkra, shi mungga kaw na pai hkra de anhte tinang myit lu ai hku na anhte sa taw i, dai hku sa taw ai nga jang, dai hku na bai n htang. Dai mungga kata de, dai mung tengman ai mungga de, anhte bai n htang. Ndai mungga kaw sha anhte sa taw nga jang, anhte wa mi gawng kya ai, anhte n hkum tsup ai, anhte n chye n chyang ai nga nna, anhte tsun ai rai timung, Karai Kasang shi nan she anhte hpe shachye shachyang, shangang shakam nna, dai Hkanan mung hpe madun la lu na, atsam marai, Karai Kasang jaw ai. Ndai lam hpe htaw, Israela labau hpungdim de i, wa yu ai shaloi gaw, htaw, malawng maga gaw, anhte n sa lu ai, ndai gaw, gara hku na i, spy marai 12, a baw i, kinyu marai 12 hpe Hkanan mung de dat dat sai. Sa yu mu da, Karai Kasang jaw ya na mungdan mung teng ya kaja ni? Nhtoi 40 ya tup shanhte htaw sinpraw sinna bingdung bingda hkan mada yu yang, hpa teng sha nga chyu lagat jahku lu ya ai, tsabyi lakung langai hpe hpai yang, marai lahkawng hpai. Dai zawn e, la sakse mi la wa ai na me, ya shang saga ngu na tsun wa yang, ningbaw marai 12 kaw na marai 10 gaw hpa tsun wa ai, anhte n shang lu ai. Ndai ni sa yu dat yang, anhte man gaw taw, anhte gaw shanhte hte sa shadawn yang, kakrit kadawn she re. Dai ni anhte tinang hkum tinang gara hku mu ai dai ma grai hkyak ai lu. Maigan ni hpe anhte hkan yu rai na, ya anhte htaw ga jarit mawa mung de gaw mawa ni hkan yu rai na, anhte a mabyin masa hte anhte a atsam hku na sha sa shadawn ga nga jang, anhte a baw rai mai shadawn ai, n mai shadawn ai gaw, anhte kakrit kadawn sha rai na re. Rai timung, dai gaw ningbaw lahkawng gaw, n re ai da, ndai ni anhte sha hpa she re. Ndai ni a hpa baw da i? Sha hpa, sha hpa nga jang hpa baw galaw kau na? I sha sai rai? N sha shi, grai n kawsi yu ai. Anhte grai n kawsi, galoi kawsi wa na, nang kawsi wa jang chyawm me, ndai ni hpa baw galaw sa na ta? Nang hta sha na ra, ya ndai htai nga wa hpa baw da wai, barbecue hpe hpa baw nga na le gaw. Barbecue hpe ndai gaw na, mu hta. Mu hta rai grai bai chye sha n rai. Gara hku he gale galau, gara hku he kayin sha na, ndai gaw bai grai bai chye sha. Kaning rai nme, hkan kamawng taw ai maigan ni bai anhte n chye sha na i? Chyum laika tsun ai gaw, ndai ni anhte hpaw re ta? Anhte sha re. They are our bread. Anhte lusha re. Shi hpa majaw dai hku tsun lu a ta? Shanhte maga de shamyet shanat ai lam n nga ai. Anhte maga de chyawm kadai nga ta? Yehowa Karai Kasang nga ai. Israela ndai ningbaw lahkawng hte dai asak 20 ning npu de na ma kaji ramma ni a, dai sha nan dai makam masham hte dai mungga hte Karai Kasang nan woi sa taw, woi gasat taw ai hkrunlam gaw sa mat wa yang, dai mungdan kaw na amyu sanit tup hpe hpa baw galaw kau na, i sha kau ma ai. Hkanan mung na amyu kaba sanit hpe le, dai Goliat, Anaka nga ni Goliat a amyu ni re, pyi gade re ta? Pyi shi, dai ram tsaw ai, dai la, dai masha, dai ni mahkra dai hpe hpa baw galaw kau ma ta? Hta sha kau ma, tsun yu ai yawng gasat, awng dang kau na, Hkanan mung ting hpe hpa baw galaw kau, dang manga kau ai. Anhte dai zawn ni Karai Kasang hte hkawm taw nga ai. Dai Karai Kasang lata la ai amyu masha re ai. Dai ni, ndai zawn e, chyeju lam, chyeju mahkrun gaw Karai Kasang anhte hpe woi wa yang, anhte hpe hkam la nu. Dai ni byin taw nga ai mabyin masa ni hte anhte a atsam ni hta sha shamyet na, anhte myit kaji karen rai na hkrit tsang let, dai hku hkrung na i, ya ndai gaw mayat hti ai Esaia laika ni, nang hkrai rai taw ai, ngu na nang hkam sha yang, ndai gaw Karai Kasang a ga sadi gaw, hkum hkrit e, I am with you, fear not. Ya anhte gaw hpa baw byin a ta? Fear. Anhte hkrit taw ai. Mabyin masa ni hta hkan na hpa baw byin taw ai. Tsang taw ai. Hkrit taw nga, i gaw naw rai na i? Amyu ting hku na nga jang u ya anhte, kalang lang hpa baw byin ai le, i hkrit ai rai. Masha hku na jang gaw, he hkrit na zawn re law, htaw masha ni wunawng wuwa rai na, htim shang wa rai jang hka, anhte a atsam hte he, ninghkap ga nga jang, anhte gara hku na tsang rai. Rai timung, dai gaw Karai Kasang tsun taw gaw, "Fear not, I am with you." Hkum hkrit e, ngai gaw nang hte rau nga nga ai. Do not anxiously look about you. Na hkum nang tsang ai hte nang hkum yu taw. Tinang hkum tinang yu taw jang gaw tsang nga ai. Ya myit Israela ni gade ram i gumhkawng ai nga na tsun ai ningbaw ni tim, tinang atsam hte tinang a marai kaw sa sat jang gaw hkrit ai hta rai nga. N mai byin ai da, anhte kara hkum ma, n dang lu ai, n sa lu ai. Hpang jahtum gaw yu ndai gaw, garan ra mat sai. Mungga hku sa wa na ngu ai hpung hte, mungga hku n sa lu ai nga hpung gaw, hpa baw rai mat nga ta? Grai tsawra hkan na me a hpung da ma i? Dai compromise ma n galaw ai rai nga. Nang sa na nga wa mu, nang dai gaw, mai lahkawng masum hta sa u, anhte htingnut na ni mung lahkawng masum hta htingnut na, dai hku tsun hkan ma i? N tsun ai. Karai Kasang a mungga hta sa wa na nga ni mung, dai hku hpa baw byin ma ta? Dingyang sa mat, htaw hkan na mung hpe madu la na, dai hku na shanhte nga ai lam de a sa. Gade lam masha hku yu ga nga jang, hpa n tai gaw, hpa ma jahpan kaw bang na zawn n san ai. Rai timung, Hkanan mung ting hpe hpa baw byin ma ta? Awng padang lu na ai. N htang mat wa ai hpung ni a labau hpe U Hkawm laika daw kaba 14 gaw wa hti yang, hpa baw byin na ta? Ya 40 ning hkawm sai, bai n htang mat wa ai majaw, matut na 40 ning, dai na mali kata kaw, du hka tsin-yam kata kaw, shanhte kaw na shaprat ai ma ni du hkra, shanhte lata shut ai majaw, hpa baw byin ma ai. Dai na mali kata kaw bai si ma ai, run ma ai. Dai zawn e hkrun lam de bai n htang na i? Dai ni Karai Kasang ndai lam du hkra anhte hpe woi wa nna me, ndai mungga hkrun lam kaw na i, shi a tengman ai mungga hkrun lam kaw na anhte pai de, dai ni hkra de, dai ni ahpang de, dai hku bai n htang na i? Nang ngai tinang hkum tinang atsam n lu ai nga timung, ndai mungga hta sha madat mara let, makam masham hte madat mara let sa wa yang, kadai nan woi awn taw yang, Karai Kasang shi nan woi sa taw. Nang n dang di lu ai lam ni mahkra shi shabyin na. Dai ni sakse law law nga ai. Mungkan hta Karai Kasang woi sa taw nga ai nawku hpung ni law law kata gaw dai zawn e sakse law law nga ai. Masha hku na n mai byin ai, n dang di ai nga timung, htaw n tai n mai a re nga timung, Karai Kasang a tengman ai mungga hta sa wa shaloi gaw mauhpa, Karai Kasang a mungdan sasana magam ni, mungkan ting hpe hkye la ai sasana bungli ni, htaw npawt hpang yang hpa n tai ai, Rai timung, Karai Kasang hte rau ai masha wa shaloi gaw, teng sha na Karai Kasang gaw mungkan hpe awng dang lu ai, sak hkrung lam hpe shi jaw ai, ngu ai hpe mu lu ai. Nambat lahkawng hta, if you feel weak, helpless, ya myit, ndai Esaia 41 kata na chyum daw ni i, daw kaji 19 gaw, "Do not fear, for I am with you." Hkum hkrit e, ngai nang hte rau re. "Do not anxiously look about you, for I am your God." Ngai gaw na a, hpa da i, Karai Kasang re. Ngai na a Karai Kasang re ngu na shi tsun ai gaw, na a sak hkrung lam mahkra hte hpe ngai madu ai, ngai lit la, nang hpe ngai makawp maga, nang hpe ngai shadaw shanga, nang hpe ngai atsam jaw, nang hpe ngai myi man nhtoi jahtoi, nang hpe ngai shaman ai. Ngai na Karai Kasang re ngu na shi tsun ai ga gaw, anhte hpe madu ai hte, anhte hpe hpan da, anhte sak hkrung lam mahkra hte hpe shagrau ai, chyeju jaw ya, shalawt ai, hkye la ai, shi re. Karai Kasang ga hpe na dai hku tsun gaw, hpa majaw anhte na a masha n re ngu na anhte dai hku tsun. "You are my people," dai hku tsun, shi ga shaka. Nang gaw hpa da i, nye a amyu, ngai gaw na a Karai Kasang. Karai Kasang hte anhte lapran gaw dai zawn re ga shaka ka da sai. Madu Yesu hta e dai ga shaka hpe lu da sai anhte re ai ngu hpe mu lu ai. Nambat lahkawng hta, if you feel weak or helpless, nang grai gawng kya ai, nang hpe karung na kadai mung n nga ai ngu na nang hkam sha ai, ndai gaw shi tsun ai ga sadi hta e, daw kaji 10, 13, 14 hta bai hti yang, "I will strengthen you." Ngai nang hpe hpa galaw na, shadaw shanga na, nang hpe ngai atsam. Lala anhte n-gun yawm ai zawn, mi byin ai rai. Anhte hpa n dang di lu ai. Ndai lam hpe gaw anhte gara hku mung n galaw lu na re, anhte dai hku hkam sha. Rai timung, Karai Kasang a ga ndat gaw, ngai nang hpe shangang shakang ai, I will strengthen you, I will uphold you, I will help you. Ngai nang hpe karum na, ngai nang hpe shadaw shangang, ndai gaw shi a ga sadi re ai ngu ai. Masum hta, if you feel vulnerable, nang hpa n tai n mai, n kung taw i, lam e atsawm n chye hkawm ai mayu ai. Ya kalang lang anhte Wunpawng myu masha ni dai ni mungdan 22 daram de she anhte sa taw sai nga tim htaw, buga de na law law gaw, hpa baw zawn sha naw re ai, law law wa hpa baw byin ai. Hpa makau grup yin de na maigan ni hte shadawn dat yu lang yang, hpa lam hta mung anhte naw kaji rai. Hpa lam hta mung anhte hpa n tai n mai na, nkau mi htaw, bumga gaw de i, htingga hkye na, shani shana hpun hta rai na, akrit akrat rai na naw shakut asak hkrung ra taw ai. Buga de na hpung masha law law law, kaja nga dai ni ndai ram mungkan gumhkawng taw ai post enlightened i, mungdan gaw masha gaw gara de hte du sa mat wa taw ai ban kata kaw wa mi anhte myu masha ni gaw hpa n tai ai masha ni zawn dai zawn naw byin. Rai timung, ndai zawn anhte hpa n tai ai nga timung, Yesu Hkristu hte bai wa hkrum ai shaloi gaw, namik kumla hku na anhte Karai Kasang a chyeju mahkrum de anhte mai du. Ya ndai gaw shi a ga sadi dai hpe tsun ai i, kaji 11 hte 12 hpe hti yu ga, ndai gaw shi ga sadi jaw ai. Yu u, nang hpe pawt singdawng ai ni yawng kaya kahpa hte myi man sum na mara ai. Nang hpe hpyen ai ni lam n la ai hte htum mat na mara ai. Nang hte nhtan shai ai ni hpe nang tam timung mu na n rai. Nang hpe hpyen gasat ai ni gaw lam n la ai kaman lila tai mat na mara ai. Kaya anhte dai hku yi hkrum ai rai, yi gasat hkrum ai rai, gasat hkrum ai, rai timung Karai Kasang tsun taw nga ai gaw, nang hpa n tai ai, htaw gasat na wa gaw, lat la ba rai na dai hku gasat ai. Rai timung, Yesu hta e shi woi sa taw nga, ndai mungga, tengman ai mungga kata kaw sha anhte kamsham madat mara de anhte tsap u. Dai hku tsap yang, nang hpe gasat ai ni hpa byin mat na, hpa lam n la ai tai mat na re. Anhte ndai Chyum laika labau ni hta ga shadawn man ndai Hkawhkam labau nga i, Hkawhkam labau daw kaba 20 kaw na mabyin 21 hpe ma wa mai yu ai ndai gaw, Chyum daw ndai hpe ni hti kapyawn dat yu ai. Ndai gaw anhte hpa baw mu lu a ta nga jang, Hkawhkam labau daw kaba, Hkawhkam labau lahkawng yaw, daw kaba 20 kaw e, ndai Yuda hkawhkam a lakhtak kaw re. Yuda hkawhkam a lakhtak kaw, ndai Hkanan mungga kaw na amyu kaba Amon i, Sira ndai amyu ni, Moba, ndai amyu ndai ni, shanhte hpe htim gasat na, yawng shamyit kau na matu, wunawng wuwa htim sa wa. Ndai kaw e, mahkrum madup hta Karai Kasang shanhte hpe gara hku na mawai na ta ngu ai hpe, Chyum laika hta, kaja nga gaw ga shaka dingsa gaw, ri nhtu hte gasat ai pat prat she rai nga, shara law law kaw gaw ri nhtu hte ai baw law na, gasat ai. Rai timung, ndai kaw na, ndai gasat ai lam hpe anhte yu yang, ri nhtu hpa n lang ra, Karai Kasang ndai amyu masum hte hpe a baw law kau na, shamyit kau ai, ndai daw hpe lani hti dat yu ga. Lahkawng Hkawhkam labau daw kaba 20 na, lawu de lani hti shayu yu ai. Daw kaba 20, kaji gaw anhte 5 ram kaw na lawu de hti na i. Shaloi Yehosahpat gaw Yehowa a nta wang daw e Yuda hte Yerusalem mare masha ni a shawa hpawng hta tsap let, anhte a ji wa ni a Karai Kasang Yehowa e, nang gaw sumsing lamu hta e Karai Kasang nan rai nga ndai n rai ni? Nang gaw maigan amyu ni a mungdan mahkra a du rai nga ai n rai ni? Nang hpe kadai n hkap daw lu hkra, na a lata hta n-gun atsam rawng nga lit dai. Anhte a Karai Kasang e, ndai mung e nga yu ai amyu ni hpe na a amyu Israela man na nang jahtaw kau ya nna, na a jinghku wa Abraham a aru arat hpe aprat dingsa du hkra, dai mung hpe jaw da nu ai n rai ni? Shanhte gaw dai mung hta nga nga ma nna, na a amying ningsang a matu chyoi pra ai shara gaw da ai hte, ru yak ai, hpyen gasat ai, ari ahpri, ana zinli, hkuwa wa ai, anhte a ntsa e du yang, na a mying gaw ndai nta hta shanu nga ai majaw, ndai nta hta na, na a man e anhte tsap nna, ru tsang hkrum let, nang hpe hpyi jahtau yang, nang madat mara ya nna, hkye hkrang la na ndai, nga saga ai. Ya yu u, Israela kashu kasha ni gaw Egutu mung na pru wa yang, nang matsan dum nna, shaza kau na ahkang n jaw ai sha, anhte koi kau da ai Amon a kashu kasha ni, Moba a kasha ni hte Sira bum masha ni gaw, nang anhte hpe jaw da ai sali wunli ga hta na anhte hpe shapraw kau na nga rawt masai. Yu u, dai gaw shanhte a chyeju nhtang ai lam rai nga ai. Anhte a Karai Kasang nang shanhte hpe n dawdan ai nga na n ni? Anhte hpe sa htim ai hpyen laba ni hpe anhte n-gun hte hkap nga kau lu na n rai, kaning rai nme, kaning rai di na mung anhte n chye sagaw ai, anhte a myi nang hpe mada yu nga saga ai, nga nna hpyi let, Yuda masha ni madu jan kasha, kashu kasha kaji kaba yawng Yehowa a man e tsap nga ma ai. Ndai gaw Yehosahpat a akyu hpyi ai ga re. Karai Kasang kadai re ngu ai hpe shi confess galaw taw i. Htaw, amyu masha hpe Karai Kasang gara hku na woi wa nna, gara hku na Karai Kasang gaw nga yawng nga pra hpe up hkang ai, hpung dagu, hpung shingkang hte yawng hpe madu na, yawng mayawng hpe dang di nu ai, ngu ai hpe shi, dai hpe kamsham taw, dai hpe yin la taw, Karai Kasang a man e dai hku hpyi nna, amyu masha ni hpe Karai Kasang gara hku na makawp maga, woi wa ai hte akyu hpyi yang gara hku na madat let, shanhte hpe hkye la taw ai ngu ai hpe, hkawhkam wa hku na, Karai Kasang a man e yin la taw ai ga re ngu ai hpe mu lu ai. Ndai lam hpe yin la ngut ai hpang e myihtoi pru wa ai. Ya dai shawa hpawng ka-ang e lawm nga ai Lewi amyu Asap a dap lakung, Mahtani, Yeriela, Benaya hte Zakaria kasha Yehazela ntsa e Yehowa Wenyi yu hkrat wa nna, shi gaw Yuda mung ting Yerusalem mare na ni hte Nang hkawhkam Yehosahpat e, madat mara mu, Yehowa nanhte hpe ning nga ai, dai hpyen laba a majaw myit hkum ru, myit hkum kaji myit, dai hpyen gasat ai gaw nanhte a amu n rai, Karai Kasang hte seng nga ai. Hpawt de shanhte hpang de sa htim mu, yu u, shanhte gaw Ziza kadawng e lung wa nna, Yerula nam mali na hkaraw baw e hkrum na marin dai. Rai timung, nanhte gasat shara n nga. Yuda hte Yerusalem mare ni e, asin sha tsap nga mu. Yehowa nanhte hpe hkye hkrang la ai lam mada yu mu. Hkum hkrit myit, myit hkum kaji. Hpawt ni jang, nanhte shanhte hpe htim mu, Yehowa shanhte hte, nanhte hte rau rai nga ai, ngu mu ai. Shanhte shaloi Yehoshafat gaw ga de gum dagup nna, Yuda masha ni yawng hte Yerusalem na mare masha ni mung Yehowa man e gum dagup let, Yehowa hpe nawku ma ai. Lewi amyu Kohat hte Kora kashu kasha ni gaw tsap nga nna, grai kaba ai nsen hte Israela Karai Kasang Yehowa hpe shakawn kungdawn nga ma ai. Shing rai, shanhte gaw hpang jahpawt jau jau rawt nna, Tekoa nam mali de sa wa ma ai. Shanhte sa wa nga yang, Yehoshafat gaw tsap nna, Yuda masha ni hte Yerusalem masha ni e, madat mara mu, nanhte a Karai Kasang Yehowa hpe kamsham nga mu, shing rai yang, nanhte grin nga lu na myit dai. Shi a myihtoi ni hpe mung kamsham nga mu, shaloi nanhte ninglaw lu na myit dai, ngu nna tsun mu ai. Bai shi gaw mung masha ni hpe bawng jahkrup nhtawm, Yehowa a n gaw n wai ai myit tutnawng grin nga ai majaw, mawn sumli ai hte shakawn kungdawn mu, nga nna hpyen lup-su ni a shawng e sa wa ma ai. Yehowa hpe mahkawn mangoi chye ai ni hpe san da mu ai. Ya shanhte gaw mahkawn mangoi ai hte shakawn kungdawn hpang wa yang, Yehowa gaw Yuda mung masha ni hpe hkap gasat nna, Amon, Moba hte Sira bum masha ni hpe gumle gumlau lam shangun nna, shanhte gaw shada da gasat ma ai. Amon hte Moba kashu kasha ni gaw Sira bum masha ni hpe shatsai, atsai awai shaza kau lu hkra shaja nna, shanhte hpe jahtum kau ngut jang, shanhte langai hte langai shada da bai gasat ma ai, gasat nna shamyit kau mu ai. Ya Yuda mung masha ni gaw nam mali na langchyi du nna, dai wunawng wuwa hpe mada yu mu yang, yu u, shanhte mahkra langai mi mung n lawt ai, ga e kadawng taw ai yawng si mang hkrai rai ma ai. Ya ndai gaw, amyu masha masum tik, masum tup, wunawng wuwa laba hku na Israela, Yuda hpe gasat sat ai ni. Dai gaw, hkawhkam wa mung, shi a mabyin masa hte atsam hte shadawn ga nga jang, ndai ni hpe gara hku dang na lam n nga sai. Dai majaw gaw, Madu Karai Kasang a man e, dai gaw Chyum laika tsun ai gaw, hkawhkam wa hte rau amyu masha ni yawng hkra Karai Kasang a man e tsap ai. Karai Kasang gaw akyu hpyi let dai hku na ap nawng taw nga yang, myihtoi ga hkrum wa rai na, nanhte hkum hkrit mu, hkum tsang mu, gasat gala lam gaw nanhte lit n re, စစ်မှုသည် သင်တို့သာ မဟုတ်ဘူး။ Tsun mayu ya kalang lang gaw, anhte gaw let Karai Kasang gasat na malai she anhte a gaw galaw kau mayu ta? Anhte sa gasat jang chyawm me dang na i? Anhte a atsam hte, anhte a machye machyang hte, anhte marai hte, ndai hpyen dai ni hpe anhte gasat na nga jang, anhte naw galu na. Rai timung, anhte hpe Karai Kasang gasat hkrum ai gaw hpa ta? Ya ndai gaw, Israela ni, shanhte mung, shanhte dang ai daram lang na gaw shum da na ai rai nga. Rai timung, dai gaw Karai Kasang gaw shanhte hpe tsun ai, hpyen gasat na gaw nanhte lit n re ai, ngai na lit she re, dai hku tsun. Nanhte a lit gaw hpa baw galaw na ta? Karai Kasang a man e Karai Kasang hpe kamsham mu da, asin sha nga mu. Karai Kasang a man e kamsham ai hte myihtoi ni tsun ai ga hpe madat mu. Mahkawn shakawn mu, Karai Kasang a mying ningsang hpe shagrau mu. Anhte gaw shanhte hpa baw hkyen ai, dai ga de hpe lu la jang shanhte, htaw sanat dai ni n hkyen sai gaw, hpa baw hkyen a? Yehowa mying ningsang hpe shakawn na mahkawn hkawn chye ai ni hpe hpa baw galaw, shagrai nga ai da, dai gaw nachyin tai ai nga i, myen hku na gaw, Karai Kasang mying ningsang hpe shakawn na mahkawn hkawn na ni dai gaw, madung sumhpa ni, myu hkum sumhpa rai na he, Karai Kasang a male tinang hkum tinang jasan jaseng rai na, hkyen lajang rai na, kamsham ai hte Karai Kasang a mying ningsang hpe shanhte shakawn shagrau let, ap nawng dat yang, htura de hpa baw myit mat na ta? Dai gasat na nga htim sa wa ai amyu kaba masum gaw, shada da myi gale galau rai na, Karai Kasang dai hku galaw kau ya na, shanhte shada da he ahpyen hku masat hkat rai na, gasat shamyit hkat ai gaw langai mi pyi n nga mai da, yawng ga gaw galau si nga. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, ndai mabyin masa ndai gaw, Karai Kasang lata la ai amyu masha hpe shi nan, ndai zawn e hpyen gasat gala ai kata gaw shi woi sa wa ai hkrum na ma ai. Dai ni mung, dai ni gaw grau na anhte ga shaka ningnan de anhte du taw nga. Ndai ga shaka dingsa hta, dai ten hta shara law law gaw Karai Kasang gaw ri nhtu hte naw gasat ai rai nga. Rai timung, ndai gaw ri, Yehowa gaw ri nhtu hte sha hkye la ai lam n re ai nga hpe tup gaw, Dawi mung tsun sai ai, ndai ri, Goliat wa shi man kaw sa tsap yang, Shawlu hte hpyen du ni gaw hkrit rai na, dai gaw ri nhtu jahpye dat yang, shi gaw hpa baw byin taw ta? Dai ri nhtu dai shi ga hpa n htang ai. Shi gaw Karai Kasang shangun da, shi shatsam da, Karai Kasang a hpung shingkang hte tsap ai wa she rai. Dai shi hpe sagu rem kun lahpaw hte sha htaw Goliat man kaw sa tsap gaw, Goliat gaw pawt rai na sa wa, shi gaw kagat rai na dai Goliat hpe htim ai. Kalang ta kabai dat yang, lungdin manga hta hpai yang gade wa sha la, langai sha, dai langai hte Goliat hpa baw byin mat na. Dai shaloi Dawi tsun ai gaw, Yehowa gaw ri nhtu hte sha gasat ai lam n re ngu hpe, dai ni Israela ni chye lu na, ndai Hpilistin ni mung chye lu na. Ya anhte hpa baw atsam hte mungkan hpe gasat na ni? Karai Kasang anhte hpe lata la ai amyu re, Karai Kasang a hpung shingkang hte gasat sa wa na matu, Karai Kasang gaw dai ni anhte yawng hpe ndai zawn woi wa nga, au sin ai hte ni, makawp maga ai hte, mayat tsun ai shi a tengman ai mungga kata kaw rai taw jang, ahpyen wa gade ram wa mi wa u tik tik ai na, sat shamyit kau mayu ai, sat shamyit kau na nga timung, anhte hpe hkra na lam n nga. Karai Kasang hkra na ahkang n jaw. Dai gaw shi a mungga kata kaw anhte rai taw nga ai, dai shim lum ai lam hpe lu la na re. Dai majaw, dai ni anhte lit gaw, htaw hpyen wa hpe anhte gasat na ngu na tsun yang, dai mungga kata de anhte gara hku na shang sa wa na, anhte mungga hte htura pai hkra yit taw chye ai lam kaw na gara de sa wa na, ndai mungga mahkrun kata de gara hku na anhte tsap. Anhte gawng kya ai nga timung, Yehowa hpung shingkang hte hpring tsup ai matu, shi nan anhte hpe woi sa nna, ndai hpyen mahkra dai hpe shamyit kau yang, awng padang ai chyeju gaw, Karai Kasang shi nan anhte hpe jaw ya taw ai matu re ai, ngu hpe, dana de e ndai, hpara mayat hti lai wa ai Roma laika hta i, dai ni anhte hkrum taw nga ai mahkrum madup ndai ni gaw, anhte matu mai kaja lam hpe shabyin na matu, Karai Kasang jahkrum taw ai mahkrum madup ni re ngu na dai hku chye na nga ai. Nhka tsin-yam hkrum ai, yak hkak ai lam hkrum ai, agung alau hkrum ai, ndai lam ni mahkra hte gaw anhte hpe Karai Kasang hta grau na manoi na, shi a mungga hta e anhte sak hkrung lam hpe hkyen lajang nna, shi hpang de nhtang wa na hpe anhte hpe shaga taw ai, ngu ai hpe dai hku chye na na, bai na mayat Esaia 41 kaw e tsun ai i, anhte langai hkrai sha le, anhte hpe karum na masha n nga ai, anhte n dang di sai, ngu na, anhte myit hta dai hku hkam sha taw ai rai timung, Karai Kasang gaw, ngai gaw na garai, nang hte rau nga ai, nang hpe karum na, nang hpe shangang shakang na, nang hpe shadaw shangang na, nang hpe awng dang shangun na, Karai Kasang gaw shi re ai, ngu hpang jahtum na lam langai mi hta e shi, if you feel ill-equipped, nga i, nang hpa n chye n chyang ai, i, htura n chye ai, ndai n chye ai, ngu na nang hkam sha ai, rai timung, nang hpe jahkum tsutsup nna, hpung shingkang hte atsam marai jaw ai gaw, Karai Kasang shi re ai, ngu ai hpe mayat hti lai wa ai, Esaia 41 hta hpang jahtum ndai chyum daw hpe hti let hpungdim dat mayu ai hku re. Esaia laika daw kaba 41, kaji 15 hte 16 kaw, anhte well equipped anhte n re i, amyu masha ni hpaji lam hta anhte kaji ai, machye machyang lam hta anhte ningra ai lam ni nga ai, hpang hkrat ai lam ni nga ai, ngu na tsun ai rai timung, ndai gaw, myihtoi Esaia hku na Karai Kasang tsun ai gaw, ndai ga, Esaia 41 kaji 15, 16 hta, yu u, wa rawng ai, man dup ai gawng ningnan, ngai nang hpe shatai nna, nang gaw bum ni hpe dup mani kau ai hte, kawng ni hpe mahkaw zawn shasai nga mu ai. Nang shanhte hpe gasat nna, nbung gaw dai ni hpe ahpawt kau na ra ai. Laru gaw nan shanhte hpe gamawng kau na ra ai. Nang chyawm gaw Yehowa hta kabu gara nga nna, Israela chyoi pra ai wa hta gumrawng nga na rin dai. Anhte hpa n chye n chyang ai, n kung n kyang ai, nga na tsun ai rai timung, Madu Yesu Hkristu hta Karai Kasang gaw anhte hpe, ndai Myen ga hku na gaw, yan laya kaba zawn nga tsun ai, ndai gaw, ndai hpe, Myen hku na ma, wa shin hpe, n hti dat ai. ငါသည် သင့်ကို အသွားရှိသော စပါးနယ်စရာ ယန္တရားစက်အသစ် ဖြစ်စေမည်။ သင်သည် တောင်ကြီးတို့ကို နယ်၍ ညှပ်စေမည်။ တောင်ငယ်တို့ကို ခွဲကဲ့သို့ ဖြစ်စေမည်။ သူတို့ကို လှေ့၍ လေသည် သူတို့ကို တိုက်သွားလိမ့်မည်။ မုန်တိုင်း လွင့်လိမ့်မည်။ သင်မူကား ထာဝရဘုရား၌ ဝမ်းမြောက်လိမ့်မည်။ ဣသရေလအမျိုး၏ သန့်ရှင်းသောဘုရား၌ ဝါကြွားလိမ့်မည်။ Karai Kasang gaw anhte hpe dai zawn re chyeju lam hta, woi sa taw sai Karai Kasang, woi wa taw sai Karai Kasang re ngu ai hpe, dana le ndai mungga hta kalang mi bai anhte n-gun la rai nna, anhte shawng lam hpe Yesu Hkristu hta Karai Kasang hkyen da ya sai, ndai ngwipyaw ai lam hte chyeju hkum tsup ai awng dang ai asak hkrung lam hta matut na anhte hkam la sa wa ga, ngu na dana le ndai ram mi mungga hte garan kachyan n-gun jaw lu ai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Madu, nang gaw grau htum, nga yawng nga pra a hpan Madu, yubak hta na hkye la, mauhpa tsaw myit Madu nang rai.